Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар ырыа киэһэтин сөргүтэммит саҕалыыбыт. Мантан инньэ хас бээтин сахсын биһиги студиябытыгар эһиги сөбүлүүр ырыаттарга кэлэн ыалдьыттаан аһахтара. Санатабыт биһиги аһаҕас эфир үлэлиибит. Ол аата эһиги биһиги төлөпүөммүтүгэр WhatsApp нөҥүө биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппытыгар ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп уонна ол ыйытыгытыгар тустаах хоруйу тутуоххут. 894 279 22 62 нүөмэргэ итиэннэ биһиги Инстаграм ситимигэр НВК Саха аккаунугар эмиэ аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Инстаграм көрөөччүлэр эмиэ тиистиҥ эҕэрдэ. Бу маннык киириҥҥит эмиэ өскөтүн эһиги дьиэҕэ туох эмэ биричиинэнэн дьиэттэн таххан барардаах буолахытына биһи аккаунутугар көһөҥҥүт Инстаграм нөҥүө аһаҕас эфир эмиэ көрүөххүтүн сөп. Онтон бүгүн биһиги бүгүҥҥү дьоро киэһэбитигэр ыалдьытты кэллэ Саха Республикатын культуратын туйгуна Өркөн. Салгынтан бэйэҕэр, бэйэҕэр эппэккэ ыралыытан Хасылбыт астай, былыкка састай, эдэр саспытын саҕахха астай, дьоллоохпут тапталым утаҕын ыраахтан тиэрдэн Ырыанан, ырыанан сүрэхтин абылыыртан Мин барбын сэрэй, бүтэйди итэҕэй Уйаҕас иэйиим истиҥэр эрэн Көтө бүтэр түн бииргэ Үөрүүлээх түүлгэ Күн сиригэр Көрсүбэтэр питаилэ Көтө бүтэр түн бииргэ Үөрүүлээх түүлгэ О дьоллоох, о дьоллоох эбиппин. Баҕардыы эн күнүҥ тахсыаҕын кэрэллэр тииттэн олоххо олоххо бигэтик хардыылыахха Мин сырдык санаам үйэн тухары Эйигин тула эргийэ сылдьа Көтө бүтэр түн бииргэ Үөрүүлээх түгэ Күн сиригэр Көрсүбэтэх питанилэ Көтө бүтэр түн бииргэ Үөрүүлээх түгэ О дьоллоох, о дьоллоох эбиппин. Көтө бүтэр түн бииргэ, үөрүүлээх түгэ, күн сиригэр көрсүбэтэх питаилэ, көтө бүтэр түн бииргэ, үөрүүлээх түгэ, о дьоллоох, о дьоллоох эбиппин. НВК каналы көрө олорор бар дьоммут бука барыгытыгар үтүө киһи буолуохтун, бука барыгытыгар дьолу, соргуну, туох бар үчүгэйи. Үтүө киһэннэ! Ити Ити курдук дьоллоохпун диэн ыраннан биһиги бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыыбыт. Өркөн үтүө кэһэннэн. Үтүө киһи боллум. Тубастан туран ыҥырыыбытынан бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ бу кыракый кэнсиэргин бэлэхтии, онуттан кинилэр иитилэргэ хоруйдуу кэлбиккэр мин махтанабын. Оны көрөөччүлэр даҕаны олох үөрүүлэрин биллэрбиттэрин хайыы манна хуруйан ырааттылар, өркөн кэбитэн наһаа үчүгэй дииллэр. Онуттан эрдэ биһиги итинник оҥоробут өрөмөттөн эн ааккын элбэхтик үгүстэ ааттаабыттара. Ол иһин даҕаны буолуоттан бу бу маннык кэмҥэ бу бырайыакпытын сөргүтэрбитигэр оттон хайаан даҕаны арааһа өркөнү гынаппытын наада быһалаах диэн кэпсэппиппит көрөөччүлэрбитин кытары. Инньэ диэн туран төркөндө бу кэм эйиэхэ туох эмит саҥаны арыйда да? Биллэн турар, бу кэмҥэ биир өттүнэн туох баар куһаҕан иһин биир кыра үчүгэйдээх буолар буолла дии. Инньэ гынан мин саныахпар бу кэмҥэ хас биирдии киһи уопсай олох кыһалҕатыттан кыратык туора баран ити дьиэҕэ изоляцияҕа өр баакым олорбуппут дии икки ый курдук. Ону ол онно олорон холобура мин саныахпар элбэх киһи сааһыламмыт буолуохтаах, санаатын ото буккулла сылдьыбыта бэттэх кэлбит буолуохтаах. Били дьиэҕэ киһи этэргэ дылы били бииргэ концентрацияланан олордоҕуна син биир токуйа сааһыланар бэттэх кэлэр булла. Уонна оттон мин саныахпар бу көрдөххө оттон ынырык элбэх киһи дьиэтин оҥоһунна быһыылаах били оҥоһуллуохтаах ааннар, скаптар, этэргэ дылы били туор тутаахтар иҥиннэр дьэ хаамай үгэнэ быһыылаах. Инньэ гынан дьиэлэрин да оҥостубут буолуохтаахтар. Онтон мин бэйэм өттүбүттэн ылан көрдөххө мин эмиэ хаалсыбатым диэххэ наада. Уолбар ыскаап оҥорбутум, дьиэбэр ремонт бөҕөтө буолбуппут. Киһи тугу кыайарынан булла. Ону хайда эрэ биир өттүнэн эмиэ оттон ити курдук моменнардаах уонна бэйэбэр тугу хайаатым Элбэх тугу киһи тугунан да дьарыктаныахтаах буолла иһин биир. Мин тугу тугу да гыммакка эрэ иһин биир хатаан киһи гыйан олорбот биир дьиэ иһигэр. Инньэ гынан туохха үөрэнним ити музыка оҥорорго Cubase программанан музыканы оҥорорго, гитара запистыырга, микрофон, туох иҥин араас оннук маннык ити звуковой карталарын атлаһынан дэрби онон дьарыгырдым. Конечно, оттон ити кылгас кэм иһигэр профессионал буолбатым эрээри, холобура бу любительскай любительскай таһымҥа арааһа син ону маны иһин оҥоруохча курдукпун. Хэп. Онно били кэлин тугу да куйдаатым. Били аранжировка оҥоттороргор аранжировщиктарга тиийэҥҥин били туоххун биэрэҕин дии ырыаҕын. Ону ол биэрэргэр тылгынан быһараатыгын дии. Мана маннык буолуохтаах, итинэн инник буолуохтаах, онтон маннык эрэ барабаан хаайыахтаах дьонтон олох төлө барыахтаах диэн да. Ону ол оннугар буоллаҕына били тугу оҥоруохха сөп эбит. Билигин аны мантан ыла иннэ гынар буоларым буолуо. Били уопсай рыба диэн ааттанар. Бу маннык, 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 барабаана маннык, маннык, маннык диэн били. Оннук оҥорон баран оннук туттардаххына аранжировщикка даҕаны чэпчэки үлэлииригэр уже били четкай көрүү баар буллар була. Иннэ гынан хайдар этэһити курдук атаарбыт. Бу биһиэхэ манна көрөөччүбүт суруйаллар бу ама бу быһа эфир дуо дииллэр. Быһа эфиргэ биһиги үлэлиэлэрбит күндү көрөөччүлэрбит Өркөн наһаа истиҥ куоластааххын, Изалын өссө уһуннук дьоллоохтук олох суолун устун айаннаан диэн Павловскайтан Алена диэн истээччибит суруйар. буоллун. Өркөн тахсыбытын көрөммүт наһаа үөрдүбүт үтүө киһиннэн диэн тиэрдэллэр, ыйыталлар. Бу эһиги ыйыталаргыта биһиги тохтоон аһыахпыт. Бу ыйытыыны мен сотору кэминэн тохтоон аһыаҕым биһиги бу истээччибит суруйбут. Оттон биһиги оттон бу арааһа устар бөлөхпүт даҕаны тибинэн хадара кэпсиэл дохону музыканы тыһан ааспыта дии. Онон көрөөччүлэрбит даҕаны хобор бу кэнсиэр аҕыннылар, үлэһиттэрбит даҕаны көрдөхпүнэ ырыаны ахтыбыттар, онон билигин иккис ырыабытын бэлэхтиэх хаартыска. Хаартыска диэн ырыа. Сөп доҕоттор. Дьэ, сотугар буоллаҕына билигин хаартыска диэн ырыланыаҕа бу хан тылларыгар суруллубут ырыа суруллубута иһин балайдар ааппыта этэргэ дылы били быллыйа сыппыта. Ону бу циркаҕа буолбут иллэрээ сыл кэнсиэркэ ол онно оҥоһуллан тахсыбыта. Быылын тэбээтэ. Быылын тэбээн, бэ хайдах били концерт булаары гыннааны куруук үнэ диэн. Бэ туох эрэ ырыаларда атыман туоларым ханна баалларый диэн. Онтукаларгын таһааран били сыымайдыгын аны ырыа барыта иһин биир ааспат. Бэҥ хорох ырыалары бу туһата суох, бу наадата бу манан ханнык ырыаҕа майгынныыр, чэти курдук хаан элди. Иннэ гынан талыллан-талыллан кэлбит ырыалар дьон көрүүтүгэр иститигэр тахсаллар. Иннэ гынан ол талыллан-талыллан тахсыбыт ырыалартан биирдэстэрин Хаартыска диэн ырыаны күндү көрөөччүлэр Сахабыт сирин олохтоохторугар эйиэхэ бэлэх уунабын. Хаартыска. Эн биһирэх сыһыаммыт көрүтүгэҥҥэ хатыламмыт Иэйэр сүрэхтэр ис дьиҥнэрэ кумааҕы күлүгэр хатаммыт Умнубат доҕорбор Унабын бэлэхпин аспыт кэм мастыы ахтылҕаным арах сири ахсыбат кэм кэрэтин кэрэ түгэн кэхтибэт хартыскатын кэрэ түгэн кэхтибэт Курутуйбут куту сэргэхситэ курус иэйии куһаныллыга Ахтылҕаным кэмсин амтана кумааҕы күлүгэ хатаныа Ол да сөп ини эн биһиэхэ санаа саталыын умнуохха олохпут үөрүүтэ ааспыттан үнэн тахсарын умнуохха умнубат доҕорбор унабын бэлэхпин ааспыт кэм астык ахтылҕанын арах сири ахсыбат кэм кэрэтин кэрэ түгэн кэхтибэт хартыскатын умнубат доҕорбор унабын бэлэхпин ааспыт кэм астык ахтылҕанын арах сири ахсыбат кэм кэрэтин кэрэ түгэн кэхтибэт хартыскатын кэрэ түгэн кэхтибэт хартыскатын. Курутуйбут куту эргэхситэ курус иэйии кууһанылыаҕа. Ахтылҕаным кэмсиэн амтана сүрэххэр биллэрэн ааһыа. Ол да түнээн биһиэхэ. Санаа хааталын умнуохха, олохпут үөрүүтэ ааспыттан үүнэн тахсарын умнуохха. Өтө чахчыдан олус үчүгэй ырыаны хардыы билигин оттон дьэ хаартыска диэн ырыаныттан ылаабычча били хадар хаартыска диэн хайатах мемела били урукку кэмиин киһи эргитэн ханыан баҕарар Өркөн оттон дьэ мин хобар аан бастаан оскуола үөрэнэ сылдьан көрбүтүм. Дьэ олох просто олох киирбит таххыбыт хаҥаран иҥэрэн уол оҕото биһиги отон президент ёкыта кэлбиппитигэр олох дьэ бile үөрэх министерствотинээр ордук тэрийээччилэри быһыдьар эбит дии саныы сыһыахпар дылы. Оҕо сааһын туһунан тугу сыахтан хардахха. Оо, мин оҕо сааһым адьака биһилэ этэ диэххэ наада. Биһиги бырааппынаан Харысханныын хин элбэх оскуола үөрэммиппит. Били оҕордохпитинэ дьоммут гастролга сылдьаллар этэ, элбэхтик гастролууллар этэ. Инньэ гынан биһиги Чурапчыга да үөрэнэн көрбүппүт, Хамаҕаттаҕа саха французскайга үөрэнэ сылдьыбыппыт, Бүлүүгэ тоҕуска тыымпыга ити үөрэнэ сылдьыбыппыт. Онтон мана Дьокуускай оскуола Дьокуускай куоракка кэлэн икки оскуолаҕа үөрэммиппит. Бастаан 14 оскуолаҕа үөрэммиппит. Бастакы иккис кылаастан буолла. Иккис кылаастан киирбиппит уонна сэттис кылааска диэри онно үөрэммиппит. Онтон сэттис кылаастан Якутская городская национальная гимназия диэн саха гимназиятыгар бырааппынан үөрэххэ киирбиппит. Дьэ онно ол оскуоланы бүтэрбиппит. Дьаҕай бэһиэлэ этэ. Элбэх баҕа табаарыс, элбэх баҕайы билсии, көрсүү. Ону хас сырайы биир кэмҥэ куруук новичок курдук дьибитин биле хылты-хылты новичок курдук сылдьар. Хаҥа оскуола кэлэҕин сразу хаҥа киһигинэ. Ону биһи аҕынаттан хаҥа дьоннору наһаа оо ура хата кэллигит диэн көрсүбэттэр этэ. Хас биирдии оскуола хас биирдии оскуола кэллэххинэ иһин бир отону мин көлөнө уолаттарым бары бэккэ диэн билэр буолуохтаахтар. Хаҥа кэлбит киһи тугу ааһарын Аны тургутууну ааһарын. Хайдах тургутууну ааһарын, аа ити туох ба. Очотоҕо кэм ытын очотоҕо кэмне биирдэ курдук. Та билин оннук баар буолуохтаах. Инде гынан ини бэккэ дьон үчүгдүк билэбин. Ону этэргэ дылы бэйэм туспа системалаахпын, ону хайдах ааһарга. Ону билин кэпсиэм хуа, конечно. Ол оннук система үөскүөр диэри. Ол иһин баҕар буолу хардара билэ дьону кытта кэпсэт оҕор дахпиттан кэпсэтинньэҥ хардара билэ оннук киирэн таххан уопсай тылы булсан, а уопсай тылы булсан сылдьарга хардара баҕар онтон да кэлбитэ буолуо. Оҕо дьоннору активнай этим. Билин даҕаны активнайбыт, оҕо дьон өссө активнай этим. Биһиги Саха гимназияҕа кылааспыт ынырык үчүгэй кылаас этэ. Светлана Алексеевнаҕа үөрэммиппит, классный халааччыбытын кытары, кылааччытыгар. Адьаҕа доҕордуулаах кылаастаахпыт. Ол кылааспытынан билиҥҥээҥҥэ дылы бу чаттар тутуһа сылдьабыт. Уолаттарбыт, кыргыттарбыт барыта бу саха сирин үрдүнэн иҥин араас эйгэҕэ барытыгар бааллар. Түмүк кылааскын кытта ордук билсэҕин? Түмүк кылааспын кытта биллэн турар ордук билсэбин. Уонна онно сылдьаммыт биһиги Николай Константинович Черяпка үөрэннэхпит. Кини биһиги директорбит этэ оскуолабыт киэнэ. Ону үрдээх үчүгэй дьикти баар политикалаахтар этэ. Били психология учуутала улахан болҕомто уурар этэ. Холобура хас биирдии оҕо личность быһыытынан личность быһыытынан хайдарыгар хас биирдии оҕо бу оскуоланы бүтэрэн баран кэнэҕэһин кэнэҕэс ким буолуон сөбүн. Иннэ гынан адьаха ыыталлар эбит бу санаатахха, бу санаан көрдөххүнэ. Хас биирдии предмеккэ бары чобуоба буоллаххыт. Иннэ гынан бу хас биирдии оҕону холобура бу оҕону математикаҕа туохха наһаа хордоомоҥ, эрээри олох бу гуманитарий өттүтүгэр олох күүскэ дьарыктаныахха наада, олох туохтуохха наада, потому что улааттаҕына, оскуоланы бүтэрдэҕинэ бу эйгэҕэ үлэлии барыан сөп, бу эйгэҕэ талааннаах туохтаах диэн. Оттон инник дьаҥын оттон дьэ мин хадыр оскуоланы хадьыгар ханаатахпына бука дьэн арааһайан бу көрдөөхтөр нардаахтар кулууптара диэн баабыт КВН дьэ олус сөбүлээн билиҥҥи ыччаттаҕаны көрөр үөрэр сынньанар ди оннуттан опыттаахын да КВН опыт иһин баар кыралаан оҕо сылдьан ровно биһи хаһыс кылааска сырыттахпытына тохсуска ду ахсыска ду сырыттахпытына ити хамсааһын кэлбитэ хахайрыгар КВН бөҕөтө буолар да туох баҕа биһи оскуоланан эмиэ команда туруоруммуппут Зоя Васильевна диэн ол именно КВН-нан дьарыктанар били культурно-массовый сектор диэни көрөр учуталлаах этибит. Хомойуох иһин кини бу күн сириттэн бараахтаабыта. Ол эрэн кини биһитини түмэн КВН командата оҥорон били туох баар оҕолорго барытыгар тылларын туохтаан хайаанны бэйэбит эмиэ кыттыһан туора юмордаан маны туохтааммыт куоракка кыттан турардаахпыт. Саха гимназията командатынан ону кыттан баран бастаан турардаахпыт ол баар. Онуттан улахан лига аһарттын? Улахан лига суох. Биһиги Москваҕа үөрэннэхпит Щепкиҥҥэ. Ону Москваҕа сылдьан КВН хамсааныгар артыыстар кыттыбаттар этэ. Саха сиригэр үөрэммиппит буоллар баҕар кырдьык туох оннук хамсааһыҥҥа киисиэйбит буолуо. Ол эрэн биһи ынартаха дьэр буолан киисибэтэхпит. А так биирдэ кыттан турардаахпын КВН-ҥа. Ол кэлин буолла. Туох Саха театрыгар үлэлии сылдьан 2 тыһыынча хас сыллаахха этэй? 9 9 сыллаахха 10 сыллаах этэ. Ити диэки. Уонча сыланнара түтүгэр. Уонча сыланнара кыттан турардаахпын Первая лига диэн. Минскайга Белоруссияҕа буолбута. Масляков били оҕото уола бар ди. Александр Масляков младший. Младший Александр Масляков младший диэн. Кини ведущайдаан ыытар КВН-ыгар Минскай Белоруссия иһинэн телевидение көстүбүт КВН-ҥа кыттан турардаахпын. Бивни Мамонта диэн хаха хэригэр үрдэ үчүгэй көрдөөх уолаттар биир кэмҥэ үөскээн манна үчүгэй баатык манна таһым таһымы таһаара сылдьыбыттара. Ону ол уолаттары кытары туох быһыытынан барбытым. Ырыһыт быһыытынан били музыкальнай нүөмэрдэргэ кыттыһар туохтур. Аны туран бэйэм артыыс иин үөрэхтээх буоламмын тиһэҕэр тиийэн оттон ол музыкальнай эрэ буолбатах. Барытыгар кыттыспытым, барытыгар өсөһөн тураммын. Иннэ гынан ол курдук кыттан турардаахпыт. Онно олох күппүрү кыттарбыппыт бараларыгар. Олох кыттарбыппыт тоҕо этэ туох кэм этэ. Бэлэммит да мөлтөһөҕүсүтэ дьигинэн бу диэн эттэххэ. Уонна бивни маманта били бары улаатаннар, үлэһит буоланнар это Никол охторугар уже атын туохтар бааллар бабатта. Приоритеттар, приоритеттар. Инне гынан туохха хаддара били. Сыһыан да оннук быһылаата. Ол эрэн дакка дьыппыт диэххэ наада. Дьэ, ото ти көр нар туһунан дьэ билигин өссө салгыы кэпсэтиэхпит ол иннинэ биһиги манна ижитэгэ тохтоон аһахха дорооболорун өркөн саамай сөбүлүүр ырыаһытым мин аҕабар наһаа майгынныыр инник диэн баһааста тириэр дииллэр. Кинини көрдөхпүнэ наар аҕабын ханыыбын диэн наһаа чүддүк үллэстэр. Сахалыы наһаа чүддүк ыраастык саҥарар кэпсиирэ эчин тириэһинэйин диэн хуруйаллар. Үтүө киһинэн хаһан саҥа ырыа таһаарар диэн олох тэттиктик эппиэттиэххэ. Саҥа ырыа сотору таххыаҕа. Мин бу пандемия бүттэҕинэ концерт тэрийэр санаалаах сылдьабын отой даҕаны. Дьэ. Ону эмиэ ти Москватааҕы били Федор Анучин диэн продюсеры кытта үлэлэһэбин сөп. Саха сириттэн төрүттээх киһи ол ону туһунан кэпсэтиэхпит эмиэ. Отон Ол киһилин өссө бидэ тэрийээри сылдьабыт манна эмиэ соҕуруу музыканнарын мунньан туохтаан манна те пандемия бүппүтүн кэнниттэн. Дьэ. Ону пандемия бүтүөнүлэр оттон билигин көрөөччүбүтүгэр өссө биир эрэнэ бэлэхтиэхэйиҥ. Ол курдук Сиккиэр Дьэ доҕоттор, репертуарбар биир бар хуох тэтимнээх ырыа. Сиккиэр тыл. Сиккиэр тыл, сиккиэр тыл, сиксиир сиккиэр тыл, сэһэргэрийэн миэхэ, сэргээн истэр киэхэ, тоҕотуоххун сүтэрэн, түбүгүрэҕин түннэри, сири сиксигинэн сылайбакка сиэлэҕи. Ол элбэҕи да көрдөх сиккэртэл, Ойгү да эн биллэҕин. Ситанаар сиккэртэл, Сиксүйэ сиккэртэл, Сэргэ. Туохтан үөрэр эбиттэри, туохтан хомойор буолаллары сэргэ миэхэ сиккиэр тыл сэргэхситэ тарыччы миингин сиккиэр тыл намылыйыма сиксиэргин ураттыма хомиһин чумпурудума кулгаахпын чуҥкутума Ол элбэҕи да көрдөөх сиккэрдэл, Ойгү да эн биллэҕин. Ситэн аар сиккэртиам, Сүксүйэ сиккэртим, сэргэ. Туохтан үөрэр эбиттэри, туохтан хомойор буолаллары, сэргэ миэхэ сиккэ тыл сэргэхситэ тарчы миигин ситэн аар сиккэртиэн сиксүйэ сиккэртэл сэргэ сиксүйэ сиккэртэл ситэн аар сиккэртэл сэргэ ситэн аар сиккэртэл сиксүйэ сиккэртэл Ити курдук олус тэтимнээх өркөн репертуар бэйэҥэ бүтүн курдук хаамай тэтимнээх ырыатынан биһиги эфирбитин салгыы Биһиэхэ эдьиттэр кэлэллэр. Алтуон хаастаахпын, өрткөн олох поклонницатабын. Оҕобор сырдык суолу, истиҥ иэйиилэри, дьиэ кэргэнигэр дьолу, олох ураты энергетикалаах сырдык киһи диэн хуруйаллар. Махтал буоллун эһиэхэ. Саха сиригэр уонна өркөҥҥө Мадридтан эҕэрдэ диэн хуруйаллар. Мадридтан. YouTube нөҥүө биһиги эмиэ көрө олороллор эбит. Онтуларын биллэрэллэр. Ох ты. Олох саха саамай бастыҥ джазовай ырыаһыта диэн. Көрбүттэр эйигин. Үтүө киэһэнэн дииллэр, өркөҥө ситиһиири баҕарабыт диэн суруйаллар. Саамай сөбүлүүр артыыһым. Хаһан күлүүлээх киинэҕэ уһуллаҕын наһаа күүскэ кэтэһэбин үтэ ровно алҕааргын быт тиэмэ мөттөн ити кыбыыҥҥа араһа санаан сиппэккэ дьэ детсад диэн айар бөлөхтөр эринде. Хаһан күлүүлээх киинэҕэ дьэ. Эйин күлүүлээх киинэҕэ бөлөхтөрүн баарада бар. Ата мен бэйэн даан күлүүлээх киинэм йохпун баар. Дьигин дьигин Туох киһини анааргатар, киһини токкуйдатар киинэттэн иһин элбэх, онто да суох. Онтон биһиэхэ хардара бэбэр чугас билэ туох комедия. Ону киһи улаханы киэҥ араҥалаабакка, туохтаабакка киһи били көрөн хынньанан күннээҕи түбүгүн умнар били тугун кэрчигин оҥордоххо ол даҕаны хаамай хөп курдук. Миэхэ уонна ол быдан чугас. Онон оннук киирэн уһулбуппут. Бэлиэр диэн эттэххэ, ити Казахстаннары кытта уһулбуппут. Этэргэ да туох буолар. Бастакы международный проект курдук буолар буоллаҕа дии. Казахстаҥҥа ити казах фильмы кытары уонна Байтерек Продакшн диэн тэрилтэни кытары уопсай бу түмсэммит киинэ уһулбуппут. Билигин пока рабочая ата Охота на севере диэн. Охота на севере диэн ол киинэбит дьигинэн уһуллан бүппүтэ, монтажтанан бэлэм сытар. Бу дьигинэн бу күннэргэ премьералыахтаах этэ. Өссө хайын премьералыахтаах этэ бу диэн эттэххэ. Ол эрэн бу хомойуох иһин пандемиябыт кэлэ аалан кыайан премьералаабакка сылдьабыт. Ол эрэн ити киинэ хайаан даҕаны бэйэтэ кэмэ кэллэҕинэ хайаан даҕаны бу Саха сирин кинотеатрдарыгар этэҥҥэ буоллаҕына Казахстан кинотеатрдарыгар уонна оттон интернет ресурсаларга тахсыахтаах. Ону биһиги бэйэбит даҕаны наһаа диэн кэтэһэ сылдьабыт. Ити курдук. Дьэ, дорообо өркөн ырыаһыт даҕаны, артыыс даҕаны киинэҕэ бэккэ да оонньуур. Өркөн киинэлэрин олус сөбүлээн көрөбүн уонна ырыаларын истэбин диэн хуруйаллар. Өркөнгө ситиһире баарабын, өркөн наһаа да үчүгдүк ыллыыр диэн хуруйаллар. Кини ырыатын астынабын аҕай диэбиттэр. Так, ити детсад туһунан эмиэ оруобуна ыйытан таһаардым. Онтукам тоһоторо кэминэн бу пандемия бүттэтэн хайаан даҕаны күөх бу киэҥ экраҥҥа тахсыаҕа. Өркөн өтөр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт диэн суруйаллар. Күндү көрөөччүбүт баһаалыста биһиэхэ бу WhatsApp нөмүрбүтүгэр Эриимэ манна эрийдэххитинэ да мин олоҕун кыайан истибэппин. Үтүө киһинэн дииллэр, уа мин учтабын бу көрөммүн олох астынным аҕай диэбиттэр. Өркөн барахсан барытын кыйдаата олус астынным диэн. Аата үчүгэй. Олус долгуйдум диэн биһиэхэ истээччилэрбит суруйаллар. Өссө даҕаны дьитэбит тутумана олох тохтобула суох кэлэллэр, өркөн куолаһа эчи, ырааһа дииллэр, үчүгэйин, үөһээ били кэрэҥ ардарыттан улахан эҕэрдэ диэн эйиэхэ. Үөһээ бүлүүлэргэ эмиэ Таах үрэх, тоҕотолох. Ити курдук уруйаллар аҕай оттон биһиги көрөөччүбүтэр таһынатабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Саха телевидениетыгар, YouTube ханаалга уонна билигин биһиги НБК Саха аккаунугар Instagram нөҥүө быһа эфиргэ таххаларбыт уонна оттон эфирбит кэмигэр эһиги биһиги WhatsApp нөмүтүгэр суруйуоххутун сөп нүөмэрбит 8 914 279 22 62 эһиги кэлбит ыйытыларгытытан таламмын оттон эмиэ бу ыйытыыны биэриэм аны мин ыйытыыбын биэрбэккэ хааллыгыттан санааҕытын түһэримэн манна олох биири баттаары гыннахпына атын арыллар өркөн уһуннук директордыахтаах курдук этин дии диэбиттэр хэптэн эсэдэ илэҕэр инникитин ситиһиилэ баҕарабыт диэн хоһуруйаллар билигин биһиги Кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биэриибитин салгыахпыт. Биһиги кытары бииргэ булун онтон Инстаграм олохтоохтору кытары салгыы кэпсэтэбит. Читайте в новом Журфиксе. Семейный портрет Сахаи и Бурнашова. Проект Герои Журфикса. Наши за рубежом. Якутск, Зальцбург, Лондон. Эпоха 90-х. Любимцы публики. Саран Чискырей Ачиров. Поколение Next. Катя Чигарыш. Конкурс «Золотая леди». Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет Якутскэнерго». Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Горячая распродажа холодильников. В Техноторге цены тают. Так, например, холодильник 180 сантиметров за 19 900 рублей. Мен ыллым бар дьоммор ыпыраас ырыаны, сып-сылаас иэйиини, нап-нарын тапталы. Мен ыллым бар дьоммор ыпыраас иэйиини, сып-сылаас иэйиини, нап-нарын тапталы. Кэҥ куйаар халлаантан көрөгөй дойдум диэн кэҕэ кыылаттын диэн Күөх сайын кэллин диэн Кэҥ куйаар халлаантан көрөгөй дойдум диэн кэҕэ кыылаттын диэн Күөх сайын кэллин диэн Мин ыллым бар дьоммор сирийэ кэрэтин Үрүҥ күн күлүмүн буоллах кэрэтин Мин ыллым бар дьоммор сирийэ кэрэтин Үрүҥ күн күлүмүн буоллах кэрэтин Киэҥ куйаар халлаантан көрөгөй дойдум диэн кэҕэ кыылаттын диэн Күөх сайын кэллин диэн Киэҥ куйаар халлаантан көрөгөй дойдум диэн кэҕэ кыылаттын диэн Күөх сайын кэллин диэн Мен ыллам бар дьоммор ыпыраас ырыаны, сып-сылаас иэйиини, нап-нарын тапталы. Мен ыллам бар дьоммор ыпыраас ырыаны, сып-сылаас иэйиини, нап-нарын тапталы. Киэҥ куйаар халлаантан көрөгөй дойдум диэн кэҕэ кыылаттын диэн Күөх сайын кэллин диэн Киэҥ куйаар халлаантан көрөгөй дойдум диэн кэҕэ кыылаттын диэн Күөх сайын кэллин диэн Олус үчүгэй истэн аһардыбыт. Ырыа киһитин биһиги саха телевизор салгыы табыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Өркөн ыалдьыттыр. Онно Өркөн. Көрөөччүлэрбит итэҕэйбэттэр эбит. Дьэ, Итэҕэйбэттэр эбит. туохха Эн дьиҥнээх итэҕэйбэттэр? тыыллыһы дьэтигин. Дуо? Дуо. Отон бу иннигэр өссө хаста да ыспытым ди. Ону истибэтэхтэр да чоҕону. Олох истибэтэхтэр бу ама бу тыннаахтылыы турар да фонограмманы ылдыр быһылаахпат да диэбиттэр. Ити микрофон ылаҥ дакаастаар маннык биир хотя бы маннык фразата ыллыахха. Ити тараттан буолла. Ох ты! Тыыннаах буотахпыт диэбиттэр. Үйэм хаам тухары Буруйдамматаҕым диэ. Оттон хин туоға. Хин ыллыырбын оттон хин наһаа өр кэмҥэ дакаастаан кэллим диэххэ наада уонна ити хаама үчүгэй комплимент буолар дьиһэн эттэххэ. Ырыһыт киһиэхэ бу холобура плюс ыллыы тураҕын плюс ыллыы тураҕын быһылаах диэн этэллэр эти ханныктааҕар даҕаны үчүгэй комплимент. Иннигэр гынан эһиэхэ махтаныахпын баҕарабын онтон звук үчүгэй быһылаах ол аата онтон эмиэ наһаа үөрэбит вот а так биир куплет да Ото хаатар икки строканы. Икки строкада. Аҕам ырата баарта ди. Ийэбэр анаан хоруйбут ырыата буолуо бука диэн сэрэйдэххэ. Акапельный аллыыллар дии. Долгуйарың Эппиэтинэ. Эйигиттэн арыйтайан киэһэ хойут кэллэхпинэ Имиҥкэйэ иэдэс биэрэ унаарыччы көрдөххүнэ мэлдьи бииргэ буолуох санаам миэхэ өссө күүрэр Мин уруккум курдукпун уларыйа, уларыйа, уларыйа суохпун. Дээди курдук. Дьэ чахчы Биир куплет. Өркөн хайа да кэмҥэ уларыйа суоххун. Оннук ээ. Дьэ онон көрөөччүбүтэ диннэ гынан биһи дакаастаатыбыт аһаҕас фигуралиибит онно өркөн биһиэхэ олох эт куолаһынан ыллыыр. Өркөн наһаа чүдүк ыллыыр, өсөдүлээҕэр үрдүк ситиһиилэри диэн баҕараллар, дорооболорун өркөҥҥө тааттаттан төлөннөөх эҕэрдэ. Мин пенсияҕа олорор саастаах киһибин, өркөн куолаһан наһаа сөбүлүүбүн бары ситиһиилэри Аата баҕарабын диэн. үчүгэй. Эйиэхэ эмиэ улахан ситиһиилэри туох баар үтүө тылларгытыгар бу көрө олорор көрөөччүлэргэр, көрөөччүлэргэ, истээччилэрбитигэр бука барыгытыгар эһиэхэ эмиэ наһаа үчүгэйи, туох баар үчүгэйи, сырдыгы, кэрэни уонна билиҥҥи кэм ирдэбилинэн кытаанах доруобуйаны бука барыгытыгар баҕарабын. Махтанабын онно сүрэхпин. Маннык хуруйаллар эмиэ өркөн энергетиката олус күүстээх, ыраас, киһи көрө-көрө үөрэр, позитив киһи. Так держать, Бүлүү forever диэбиттэр. Өркөҥҥө эҕэрдэ Бүлүү дьонуттан эргиччи талааннаах артыыс, бэртээхэй ырыаһыт махтал диэллэр Өркөн Махтал биир дойдулаахтарым. Биир дойдулаахтарым миэхэ бүлүүлэр, чурапчылар. Дьэ чурапчыларыҥ, бүлүүлэриҥ манна хара баһаам Нам элбэх хамаҕатталара олох бука барыгытыгар. Туох диэбиттэрэ маннык быһа ыытарыҥ олус үчүгэй диэбиттэр Өркөҥҥө бары үтүөнү куруук маннык көрдөөх бэһилэй эдэр һырыт Өркөҥҥө эҕэрдэ Чурапчыттан ийэҥ Екатерина Борисовна бииргэ үөрэммиттэрэ онус Б Чурапчытааҕы Онус Б Чурапчытааҕы. Мин ийэм кылаанньыктара ынырык эмиэ доҕордуулар. Баччааҥҥа диэри бары тутуһа сылдьаллар. Мин этэргэ дылы хас биирдиилэрин билэбин. Ынырык элбэхтэ бииргэ ханна эрэ Маевкаҕа туох эрэ көргө-нарга гин куруук илдьэ сылдьааччылар инньэ гынан этэргэ дылы туох бу холобур ылар дьоннордоохпут. Биһиги кылааспыт эмиэ үрдээх түмсүүлээх. Ону баҕа көрө олороллоро булу кылаанньыктарым доҕотторум бука барыгытыгар итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Ийэм бииргэ үөрэммит оҕолоругар эйиэхэ эмиэ бука барыгытыгар итиистиҥ эҕэрдэ. Доруобай буолун, дьоллоох буолуҥ. Дьэ, бу кэлэр ыйытыыларга мэһнэхпэр олус тэттиктик биир тылынан эппиэттиэххэ наада быһалаах. Ыгым да бириэмэбит. Маны өркөнү саамай күүстээх вокалиһынан ааҕабын диэлэр махтал, таптал диэбиттэр пандемия бүттэ да концертка кынаттаах кэриэтэ көтөм тиийэҕим диэбиттэр. Сөп, Уонна үчүгэй, ыйыппыт үчүгэй. Биир киһи өркөн баар. таптыыр өҥө. Э, таптыыр дьүһүнэ диэн да. Аха. Уу, фиолетовай быһылаах. Өркөн таптыыр аһа. Акарачка да. Чэ буоллун. Ото төтөмөр бастыга кэлбит туох. Чэ буоллун, ото буоллун. Ото ол буоллаҕа дии. Буоллун. Тугу тугуттан бэт диэтэр бу көрөөччүбүт инник оонньоон ылыахтарын эмиэ баҕаралар бит. Оттон дьэ кэнсиэр туһунан эппиккэ төдү эттибит дии. Бу пандемия бүттэ даҕаны оттон бастакы көрөөччүҥ ити хайыы эйиэхэ кынаттаах кэтит көтөн тиийиэм диэн эттэ. Төбүттэ даҕаны хаҕалыым бу. Кимнээҕи кытта ити Москваҕа те продюсер кытары үнүлэһэҥин ити хантан ити эмискэ кэлэн хаалла ити түмсүү? Федор Анучин диэн киһи баар. Сөп бу манна Саха сиригэр үөскээбит, төрөөбүт, олорбут киһи. Ол эрэн билиҥҥи кэмҥэ өр сылларга Москва куоракка олорор. Ол кини бу Саха сирин үрдэҕин диэн үчүгэй баатыканыыр олорбут дойдута булла эми. Иннэ гынан маннааҕы ырыһыттары көрдөөн ол мин ырыабын сөбүлээн хаһан эрэ миэхэ инник этэн турардаах бу бииргэ давай концерт оҥоруохха мин Москваҕа манна ырыһыттары булабын уонна инник концерт тэрийэбин диэн. Онтон сылтаан итинник концерт үөскээн туран тахсыбыт. Онно ааттаах уоллаах бөҕөтө дьоннор кыттыбыттара. Ник Лазарев диэн Стингы кытта бииргэ оонньообут киһи Алла Пугачеваны кытта бииргэ оонньуур бөлөхтөн барабанщига, клавишнига, ити курдук хаддара наһаа үчүгэй. Аттаах уоллаах дьоннор. Честь бочуот этэ. Дьэ. Баны көрөөччүбүт ыяллар олох өркөн баһаалысталлаатын эрэ дииллэр, онон биһи эмиэ бириэмэбит да бүтэн эрэринэн сибээстээн биһи көрөөччүбүт эрэ эһиэхэ анаан үлэлиибит, онон ырыалабытын салгыы бэлэхтээн иһиэххэ. Билигин биһиги Махтанабын диэн биһигиттэн олус Дьэ доҕоттор, бука барыгытыгар махтанан туран үтүө тылларгытыгар, үтүө санааҕытыгар бука барыгытыгар махтанан туран махтанабын диэн ырыаны ыллатаҕым буолуохтун. Махтаннаҕым буолуохтун диэсин чучат. Ыллатаҕым буолуохтун. Бар дьоммут Истэн ааһыахха. Дьэрэ. Мин куттум сандархай сааскытта сүрэҕим саймархай сайынна Кыайыыга кыннатым куорсунна эн баргын олоҕу аргыһа махтанабын эн барыга атыбар эйигинни Атарбыт сылларбар махтанабын сирдээҕи Дьылҕабар иэйилээх уостубат тапталбар махтанабын сирдээҕи Дьылҕабар махтанабын махтанабын Дьылҕабар Кэнчээри кэскилим кэрэттэ эн бардын олоҕу аргыһа Эн бардын олоҕум аргыһа айар кут сиэдэрэй Бэлэҕэ махтанабын эн барыга Атыбар эйигини атарбыт сылларбар махтанабын сирдээҕи Дьылҕабар иэйиилээх уостубат тапталбар махтанабын сирдээҕи Дьылҕабар махтанабын Махтанабын Дьылҕабар Мин кутум сатархай саскыта Сүрэҕим саймархай сайына Кыайыыга кынатым курсуна Эн баргын олоҕум аргыһа махтанабын Дьылҕабар махтанабын Көрөөччүбү билин телевизор неролорунда бары ытыстаһымыт буолуохтаахтар. Оттон биһи көрөөччүбүт эһиги саамай дьоллоох дьонноргут теханада ол курдук эһиги хайа баар кэнсиэркэ тиийдэ хатына баҕар эрээттэрин талар буолхатына бүгүн эһиги бары бастакы эрээккэ VIP миэстэҕэ үчүгэй баатык бэйэҕит дьыбааҥҥытыгар, устуулгутугар, остуолгутугар чэйгитин, хөбүлүү чааскытын тутан бараҥҥыт биһини көрө олороҕуткутугар биһиги сүрэхпититтэн махтанабыт. Өтөр көҥө махтанабын диэн ырыаҕар итиһитэрэммин эттим. Аа, үчүгэй. Бэккэ, бэккэ токкуйдар. Тутан ыллым. Олох, тутан ыллым дии. Оттон опыта ханна да гыммаккын ба? Оннук табылла. Дьэ, ыйытыла кэллэр. Өркөн кэлин Саха театрга артыыс быһыытынан өлүйэ дуо? Аа, мин Саха театры наһаа үчүгэйдик саныыбын. Ити мин төрөөбүт дьиэм, иккис дьиэм. Миигин киһи оҥорбут театр булла дии. Уонна уопсайынан Саха театра. Миһаныахпар аан дойду ханнык да театрдарыттан олох туспа бэйэтэ уоллаах истээх, туспа бэйэтэ салгыннаах, үчүгэй баҕайы эйгэлээх театр. Иһигэр бэйэтин иһигэр оттон Саха театрга үлэлии сылдьан ити этэргэ дылыттан эдэр сааһым хаама этэргэ дылы билэ. То билин эдэрбин бу хата хата кыдьан киирэн барысын. Ол эрэн оччотооҥҥо өссө эдэр буллаам ди. Оҕо буллаам ди почти. Ону ол онно хаама били этэргэ дылы көрдөөх хайдах эрэ били өрө биэрбит кэмнэрбит онно ааспыттара иннигинэн наһаа үчүгэй саныыбын. Саха театрыгар билигин даҕаны онньооччум. Төһө даҕаны онно үлэлээбэтэрбин иһин мин онно иһин биир бэйэ киһитэ буоллаҕым. Аны туран мин онньуур спектакльдэрин билигин даҕаны онно бара тураллар. Иннэ гынан биирдэ эмитэ наадыйдахтарына ардыгар били ханнык эрэ артыыс иһин холбуйар киһи суох иһин буолан хааллаҕына холор үөрэ-көтө астынан тураммын тиийэммин онно тыыҥын таһараҕын тыыммын таһарабын баттыы оҕус онньооччум Ону чөй баа болар. Мин олох да билбэт этим эрэннүк баран онньургу мени бүппүт да бүппүт дьаһан эрет. Ох, тыгын тарханга тиен онньооччубун. Эти таптаа миигин таптаа диэн спектакль туруорааччы. Аныскаан он стар эрэ чоҥона. Баран А уонна кэнэҕэн кэнэҕэс туох диэханныыбыт. Театрга төннөҕүн ду диэн вопрос ти. Төннөрүн оттон төннүбэтим болу. Хеп араа буга диэн харайдакка. Эрэ эрэ хаан даҕаны быһа тимэ дииллэр. Батта баҕар төннөн даҕаллахпынан туохтааҕа диэбит курдук. Ол эрэн биһиги бу сотору кэмҥэ эти табаарыспынан Дима Шадринныын тугу да куйду сылдьабыт. Антрепризнай спектакльлэри туруорбут киһи диэн. Ол антрепризнай спектакльлэргэ ол хайаан даҕаны театр артыыһа, бу театрга үлэлиир артыыс индиэн буолуохтаах диэн буотах. Театр артыыстарын мунньаталаан баран туһунан спектакль оҥорон баран коммерческий проект курдук сөп. Уонна оннук спектакльынан гастрол, туох тоймай ити Россияҕа ити наһаа киэҥник тутталлар итини. Ону манна хаһаарыгар тоҕо киллэриэхпутун сөбүй диэн. Иннинэн табаарыспынан сотору тугура турарбыт буолуо. Иккиэн онньуохпут диэханыбыт онно. Өссө иккиэн эрэ буотах, өссө кэргэннэрбитин кытары. Дьэ, өссө үчүгэй чочоҕуна. Отон өркөн бу бириэмэбит блок көрдөхпүнэ олох ыган тиийэн кэллэ, ону биһигиттэн мэһэнэхпар маны олох иитии боҕото кэрдэкэр буолар иһин мин ону ииттахпына табыллар ол иһин мин эйиэхэ таллараар гынабын. Эн эн эрэ диэн ырыа уонна ахтылҕан диэн ырыаны көрөөччүбүт өссө бэлэмнээбитиҥ онтон хайатын хааларабыт. Мин аннахпар ахтылҕана хааллары Канада. Сөп, ахтылҕана хааларабыт, но салгыы барабыт. Халлаантан күөрэгэй диэни ыллаабыта диэбитэ бу иннинэ, онон ити ырыатын аата ким диэни диэн ыппыттар. Аата ким диэни да? Мин ыллыам диэн. Мин ыллыам Мин ыллыам диэн. Көрөөччүбүт инне төлөпүөҥөр хурунан кэбис, онно интернет ситимиттэн булан ылыахха сөп Мен хотору туох эрэ дьабын рекламалыахха буолла бачча кэлбиччэ. Хотору кэминэн телеграм телеграмҥа били бэйэм каналбын арыйыахтаахпын. Ол каналбын арыйдахпына туох баар ырыам барыта онно баар буолар. Онно онно барыта били доступтаах. Инньэ гынан мин инстаграммар хоруттара дьоннор хайаан да киирэн хоруттарын Өркөн диэн Егоров А диэн булагыт. А тире Егоров тире Оркон диэн быылаах. Инде диэн этэ киирэн хоруттарың Онно киирдэххитинэ сон туох бар сибиһэ сонуннар ай када бээн туспа канал болар. Онно ота дэгет ломнан онсохтаахпын оннон ссылката онно бар буолуа. Дьэ, онуттан бу пандемия кэмин туһанаҥын олох ол телеграм каналга хайаан даҕаны арыйа охсуоххун наада, онон биһи көрөөччүбүт ону эмиэ хэбилэһэбит. Бу күннэр гарыйым. Дьэ, инньэ гына. Куолаһа тыыннаахта олус да ыраас, кэрэ, ыары ыалласпатын куруук итинник дьону сэргэни үөрдэ сырыттын диэн Бүлүү Гүлээтиттэн эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Аха, үтүө киһинэн Инстаграмга передача иннинэ өркөн кэпсиирин истэн бу иһирэх көстүүнү көрө олоробун дииллэр. Айымньылар айыла турдуннар, ситиһиилэр ситтистиннэр, Горнайтан өркөн куолаһан ырыатын сүгүрүйээччи Оо, Горнайтарга эмиэ истиҥ эҕэрдэ буолла. Онон баарын биһиэхэ манна бу эмиэ биир истээччибит суруйбут этэ, Ити голос диэн проект туһунан. Бу маннык ааттаах үчүгдүк ыллыһы дьаҥын тоҕоттон бэйэҕин холоноҥҥун инник федеральнай таһымҥа тиийэн тиийбэккини. Оо, да, мин уопсайынан оҕордохпуттан ханнык даҕаны конкурска кыттар билэ тугум суох. Дьикти баай, конкурс диэн улаатына. Конкурс диэн анна Улаатына, ити почти туох курдук күрэхтэһии буллаабат. Орто күрэхтэһии, аа. Иннигинэн ханнык эрэ спортсмен буолуоххун наада буллаабат. Характердаах, туохтаах. Ону били оҕо дьон дьиҥинэн онно-манна иһин кыттаары гынар этибит. Ол эрэн биһитини кытарбаттар этэ манна аҕарыыр конкурстарга. Эһиги профессионалларгыт диэннэр били туоратан кэбиһэллэр да иннигинэн оҕо сылдьан кыттыбакка хаалбыт буолан кэлин даҕаны оннук туох суох, привычка суох. Эрээри ити голоска дьаҕай ымсыырабын эчийэн эттэххэ ханна эрэ дууһам иһигэр. Ону эмиэ даҕаны куттанабын. Тоҕо? Оттон анно диэн аны кыттан ааллахпына иэдээн диэбэт да. Тоҕо? Лучше мин туора сылдьыам онно били кыайыам этэ диэн. Аны туран биир өттө дии. Аны ким даҕаны били туох диэн пахай барыма кыаттараабыт отто диэхтэрэ булла. Ону оттон билигин баа туох дииллэри? Барарым буоллар кыайыаҥ этэ дииллэр да. Хайа турдугуй? Исиспер онно каналлар бааллар да гына мен туох тиһаныбын чэ. Слепой прослушивание ааһарым диэн. Аһыахпын сөп диэн шанс бар онно. Хэттон бырыһын аһыахпын сөп. Хэттон бырыһын эрэллээхпин. Хэттон бырыһын эрэллээхпин. 30% все-таки туох. Онтон дальше барга, конечно, ыарахан. Тойтака көрөбүн эти ырыһыттар таһымнарын, тиэн ыллыр ырыһыттар таһымнарын. Анда кадда Киси. Улахан профессионаллар тиэллэр итиннэ. Ити любителлэр буотах, ити улахан профессионаллар дьиҥнээх олох үйэ тухары ырыанан дьарыктаммыт дьоннор тиэллэр. Ото хобура арай хына таҕыстын бу өркөн на сцену приглашается өркөн диэти таҕыстын. Онна это кыны петер бытты. Петер. Оны ыллаан барбытын кэнтэн түөр кириһеле барата хайыста. Кими талаҕын? Разы бастаны талабын. Тоҕо? Тоҕо да эти эти кыр токуйдаабаттар эти дьоннор диинэ. Эти разы Бары Валерий Меладзен талаллар. Э, ким эти? У, брата Константин Меладзены талаллар. Эти Гагарин алин талаллар ди. Эти жака күчтәхтер баралар итинне. Бастаға буллар имер тоғыстар баралар. Олен барар аргеллер эргеллер разы бастан талым эти. Онны кисек коп, кинини талан баран дальше бар коп. Баралары маннык олох. Ото онно шанс бар кисер биле. Хин аричи фаворит кудук тиян банна. Онтон Константин Меладзе фаворит куду бар бакын. Онно же биле наха чүйдер биле бары. Эндегенен мен ник токуйду эмете ник талым эдер. Дьэ, онон көрөөччүлэрбит көрдүүр оттон хайдах курдук голос диэн барайа көскөтүн өтөркөн тиийдэҕинэ, кимиэхэ киирэрин кытары биһиэхэ эттэ дии. Онон бааста кэтэс диэх кыбыллаа дии. Үтүө киһинэн өркөн сааһа хаһай хас оҕолооҕуй диэн ыйыппыттар. Ага, многодетный отец, молодец. Дьэ, өркөн уһуйааччы быһыытынан утамнааччылаах дуо, кими голоска бэлэмнээн ыыппат дуо? Хата ти бар. Кими голоска бэлэмнээн ыыппат. Уһуйааччы быһыытынан да. Мен ол туһунан эмиэ токуйдаабытым. Билигин дьонум ити төрөппүттэрим наһаа үчүгэйдик детская студия тэринэннэр үчүгэй баатык ити үүнэр үүнэр кэлэр ыччаттары дьарыктыыллар. Билигин кэмҥэ холобура ити ыллык дьар эдэр ыччаттар элбэх кинилэр нөҥүө ааспыттара. Уонна оннук кэскиллээх даҕаны ыччаттар билигин да бааллар. Мин билигин туох дии саныыбын? Учутал буолуохпун сөп этэ дигинэн. Тоҕо диэтэххэ ити хаама дьиҥнээх төрөппүттэрим үөрэнээччилэри тобуһуруттаҕым дии. Оҕо эрдэхпиттэн улаатыахпар диэри ииппит, такайбыт, үөрэппит, хас киэһэ ужин аайы били ыллаары гыннаххына хайдах хөпкө, хайдах сыыһа, хайдах тыыныахха наадатын, хайдах звук извлекайдыахха наадатын тигэн барыта школа булла дии эмиэ. Ону таһынан мин бэйэм эмиэ методика бөҕөлөөхпүн. Ол методикабынан бэйэм били бэйэм дьарыктаммыттугум. Ону мин ханыахпар ити холор элбэх киһи мелизматиканы интэриэһиргиир Ити мелизматика хайдах оҥорону ити хайдах вообще туохтанары. Ону мин урут хаамын бастаан мелизматиканы оҕо сылдьаммын ити туохха истибитим. Крейг Дэвид толоруутугар Walking Away диэн ырыата быһылаата. 2 тыһыынча сыллардаахха 99 сыллардаахха этэ. Онон шоктаммытым вообще. Бу хайда маннык буолуон А так можно было, да, диэн. Онон миэхэ хатанын хөп туһуохту диэн. Ону үтүктэн дьарыктанан үтүктэн үтүктэн били бэбер билин даҕаны ынырык элбэҕи хатаабаппын хөп буоларым буоллаана били куруук хайда хатыбын куруук тугара хаҥаны токкуйду хатыбын били ону онтука бар буолла хылай методика токкуйдаабытым бэбер онно ол методиканан дигинен кэнэҕэһин кэнэҕэс дьарыктыам диэммин хайдара бэбер манык былаан бар ол эрэн кэлин арычы сааһыра төһөн баран. Хомойуох иһин, хомойуох иһин, бириэмэбит олох түмүктэнэрэ бу тиийэн ыган тиийэн кэллэ. Өссө даҕаны кэпсэтэ олором этэ, өссө да бэйэм бэлэмнээбит ыйытыыларым олох хара баһаамнар этэ, төбөм иһигэр барыта сылдьар. Ону барытын хомойуох иһин бу биир чаастаах биэрэбитигэр батарбакка хаалбыт. Оннук, мин да үөрэ-көтө кэпсиэм этэ, хата биллибэккэ ааһалла дии. Биллибэккэ барыта ааста. Бүтүн түгэннэн туһанамын мин эйиэхэ күн өссө төгүл махтанабын. Бүгүҥҥү биһи бу көрөөччүбүтэр анаан дьоро киһиэхин бэлэхтээбиккэр. Оттон бары даҕаны биһи көрөөччүбүт сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Эһиги барыттан айар киһилэрэ, артыыстар киһилэринтэн аҕыннаххыт буолуо. Оннук. Эн ыҥырбыккар махтал. Маннык гынабыт аныгы үйэ. Аныгы үйэ. Оны тэнеттен туран бары ахтыбыккыт буолуо диэн тураммыт биһиги билигин ахтылҕан диэн ырыаны бэлэхтиибит уонна бүгүҥҥү биэрбитин түмүктүүбүт. Дьэ доҕоттор, бииргэ буолбуккутугар, тулуйан көрөн олорбуккутугар бука барыгытыгар махтанабын. Уонна эһэтин наһаа күүскэ ахтабын. Хаан эрэ көрсүөхпүт. Айаммар ырааттаҕымай, эн миэхэ чугаһыыр курдуккун дьиэбиттэн төннөн тэйэбин. Оччонон куппар иҥэҕин сэгэриэн. Аспат санааларбар сылдьаҕын Сэгэриэм сылайан ахтан кэлэммин Сылаас сыһыаннар умсоҕом Истиҥирэ далбар бар Иэйэримэннэх таптал бар Сэгэриэм сылайан ахтан кэлэммин Сылаас сыһыаннар умсоҕо Истиҥирэ далбар бар Иэйэримэннэх таптал бар Сэгэриэм. Кэлэркэм чугаһаатаҕын аайы Тиийиэхтээх мин суолум ыраатар Күүтэр көрсүһүүм түгэнэ Түмэр тэлэйбит санаабын сэгэйэн. Сүрэххэ минньигэс баайы кэтэспитиҥ кэлбит үөрүүтэ олоххо дьол илэ көстүүтэ омуна оннук буоллаҕа Сэгэриэм сылайан ахтан кэлэммин сылаас сыһыаннар умсоҕом истиҥирэ далбар бар иэйэримэннэх таптал бар Сэгэриэм сылайан ахтан кэлэммин сылаас сыһыаннар умсоҕо истиҥирэ далбар бар иэйэримэннэх таптал бар Сэгээр. Иэйэримэннэх таптал бар Иэйэримэннэх таптал бар Наһаа үчүгэй. Биһиги көрөөччүбүт барастыммыттара дуоһуйбуттара буолуо. Биһиги эмиэ тыыннаах кэнсиэристэммит наһаа астынныбыт. Күндү көрөөччүбүт өссө төгүл барыгытыгар үтүө кэһэнэн буолуохтун. Махтал биһини бииргэ угуктугар. Дьэ.